Daripado mano-mano ngadeko je Inun kan. Rancak Inun sapu lah di balakang rumah Inun dulu, bisuak urang karayo. Ah, sapu Inun yo. Cus, manyapu kita. Sapu iyo kan kulik Inun lah. Ini samuik. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai Inun manyapu. I am beautiful, beautiful, beautiful. Aku cantik, cantik dari mananya? Sarung kok dimakan sarung, nan bengkok dimakan api, titi runtuah jiko barakuak. Bacinto dalam bacinto, basayang tapi babagi basonyo. Batapuak lai babaliak, tapi diri den tasakik. Deh, Buyuang agiah lah kupon etek Inun ko sakali kan. Ah, talapuak lo pitih Buyuang maibo. Kudu lupo lo Buyuang, Buyuang singgah je lah langsuang. Ah, etek Inun ko ko. Kalau ado nampak ado. Tek. Tek. Oh, Tek. Ah, pintu lai tabukaknyo, ma nyo ko? Tek. Oh, Tek. Tek. Uish. Uh. Tek. Hai. Etek cantik. Tek. Tek. Kama lah Tek Inun tu mungkin, yo. Oh, di balakang tu lah. I am beautiful, beautiful. Baa dek lah suaro urang manjua lapek tu, yo. Sia manjua lapek? Nah, dia di balakang tu, ndak aku tu tadanga suaro. Eh? Apo cito? Apo cito macam? Ulun caliak lah, sia nan jajah lapek sampai siko tu. Astagfirullahaladzim. Alah, ngawang cagok mode itu aja, yuah. Lah tasambuang muak ang ka muko Inun, ah. Etek ko nyo mancogok, awak nyo mancogok pulo. Ha? Lah tasorong muko buruak samo awak. Oh, ado, ado, ngawang ang tu. Tolong, Tek, kalau seandai urang maimbau tu jawek dulu. Ha? Dak langsuang manyorong ajo etek mode itu, takajuik Buyuang dek etek langsuang ah. Manggaleh lapek ang kini tu. Sia nan manjua lapek nampak dek etek ko? Lapek ang jua tu. Ndak ado Buyuang jua lapek doh, Tek. Buyuang tadi maimbau etek, ndak manjua lapek Buyuang doh, Tek. Oh, maimbau etek ang, disangko ka manggaleh lapek ang nyo kini ko. Eh, ka manga ang ka Inun? Kuah, Buyuang ka maagiahan kupon, kuah. Kupon. Hah? Tu bana pulo agiahan tu. Inun ndak ado raso bautang samo urang doh. Tu bana tu. Allahu Akbar. Hah, Buyuang maagiahan kupon samo etek ndak bon, ndak ado urang ngecek-ngecek bautang, maagiahan kupon untuak maambiak dagiang bisuak, kan bisuak rayo ko, urang ka mambantai. Mangko Buyuang agiahan etek kupon untuak manjapuik dagiang tu. Oh, kupon, kupon untuak maambiak dagiang, iyo lupo Inun bisuak ari rayo kiro urang mambantai yo. Deh, iyo bana payah ngecek samo gaek ko, eh. Raso ka dicucuak talingo pakai pucuak lidi ko. Ha, ko kupon etek tu, ha. Ka maambiak ko? Ambiak dagiang bisuak ka rumah sajik yo. Ha, ka rumah sakik? Rumah sakik ado urang makurban dek ang doh, jan bagara-gara ajo yo. Ha? Ha, urang mutilasi lai ado di situ tu. Ka rumah sajik, Tek, ndak rumah sakik doh. La ilaha illallah. Manga etek ka rumah sakik, ka operasi, Tek. Ha, ka baamputasi. Bacakiak lie etek tu. Ih. La ilaha illallah. Paniang den ngecek samo inyo. Oh, ka rumah sajik. Den sangko ka rumah sakik pulo, dek ang di rumah sakik, urang sakik situnyo kan. Jan lupo bisuak ambiak ka rumah sajik. Ha? Kalau ndak amuah etek pai sorang bisuak, pai etek samo amak. Amak maambiak di rumah sajik lo bisuak tu yo. Iyo, pai Inun bisuak samo amak ang sakali yo. Lah, Buyuang pulang dulu, simpan kupon etek tu. Ah, jan sampai ilang pulo. Buyuang ka magian kupon iko pulo ka Amak yo. Buyuang pulang dulu. Ayo, makasih lah diantar ni, Yuang yo. Lah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Lai bisa jo den nyapik dagiang bisuak kan. Ndak banyak juo rasaki urang nan kuruban tu, ndak kan. Cus, lanjut Indo manyapu yo. Ha? Ni mah kelihatan ko. Latak siko je dulu lah. Inilah hebatnya perempuan. Banyak tampek meletakkan. I am beautiful, beautiful, beautiful. Aku cantik, cantik, kata siapa? Ih, ih. Mangecek samo dek Inun ko harus tahan banting, kan? Harus siap mental. Di mana payah ngecek samo dek Inun tu. Ko kupon untuak Amak Buyuang ko. Den ndak pai ka ladang ati Amak Buyuang. Nah, tu Amak Buyuang. Mam. Mam, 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 mam. Mam, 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 ah, kecek ang. Ha? Bamami ang. Tadanga di urang lain, beko mutah urang mandanga ang bamami tu, tu. Ha? Iduik model iko bamami lo wak. Bamami ge Buyuang ndak ado masalah tu, Mak. Ha? Alo salah dek Mak. Bialah kecek urang tu, Mak. Manga manggia mam-mam model tu, ko lah ado lo keinginan ang ko. Ndak ado apo-apo doh, Mak. Ha? Buyuang maimbau Amak tu kan dek sayang samo Amak tu, Mak. Ha? Amak alun jadi sangko lo samo Buyuang. Buyuang ka magian iko, ah. Kupon dari musajik. Ma nyo kupon tu? Ko, ah. Musajik ambiak kiro yo. Ang jan acok-acok bana manyabuik mam, mam, mam tu. Bantuak anak-anak ketek mintak makan ang. Mam, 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 dek itu tu. Mam tu singkatan dari mami, Mak. Ha? Jan berang pulo, Mak. Ndak mamam doh, mamam tu makan baso awak tu, Mak. Oh iyo, iyo. Bisuak tolonglah urang masajik tu ka apo-apo dagiang tu yo. Ha? Manolong awak sukarela namo. Iyo, Mak, jadi. Tapi jan ang suruak-suruak lo dagiang kuruban tu, ndak elok doh. Yo, ndak lo kan itu yang lakukan, Mak. Doso tu mah. Oh iyo, Mak. Itu tadi kupon Tek Nun di masajik pulo lo, Mak. Kalau seandai Amak lai ka pai manjapuik gitu kan, ah, pai bakawani samo inyo Tek, Mak, yo. Ah, beko ndak tadanga nyo urang mariak-ariak beko, Mak. Ah, tu urang lo di pasaran beko, Amak tahu lah Tek Nun baa gitu kan. Ah, jadi beko kalau seandai apo, Mak, tolongan inyo mah, Mak. Oh, lai ka masajik pulo nyo maambiak yo. Ah, jadi bisuak Amak tolongan, suak. Lah, Buyuang pulang dulu yo, Mak, yo. Buyuang ka mancuci ko, ah. Ayo, pailah cuci baju ang sado dulu. Heran den mancaliak dalam, ha, lah balantuak dalam kamar ang, Pak, den. Lah, Buyuang pulang. Den ndak tahu muko den bisa lo bakurban model urang tu ndak. Amin.